Bhu Jayanti Bono Vihar. Nangan hiju hudu sunyong para lagede, oni? Bhu Jayanti Bono Viharan agede olode Bharodot Mizoram rejjot ekkan Chakma Autonomous District Council nange ekkan Chakma jaga age. Sei Chakma Autonomous District Council-o bidire ekkan adam age Borapansury nange, jen nahi Bangladesh-o ei hulo hul border-ot age. Se Borapansury adamot age ei Bhu Jayanti Bono Viharan. Ei Bhu Jayanti Bono Viharan olode Bangladeshot Chittagong Hill Tract-o bidire Rangamati sohorot je age amar begottun bej dangor mondiran Raj Bono Vihar gurinei. Aro Chakma jador begottun dangor dhormo guru. Aro Chakma jador begottun bej dangor mohapurush olode sroddheyo Bono Bhante. Sei Bono Bhanter ashirbade ecche ama idu ei Bhu Jayanti Bono Viharan. Ei Bhu Jayanti Bono Viharan ecche tomare ekkur tulari goda degem. Hintu Bhu Jayanti Bono Viharan degebar agedi ei Bhu Jayanti Bono Viharan har darai ecche Borapansuryt, huttun ecche, honna honna sahajjo gocchon ei Bhu Jayanti Bono Viharan anibatte, sigunor mohapurushunor nangani ekkene lom, se poredi te ei Bhu Jayanti Bono Viharan degem be. Hintu sini hobar agedi, degebar agedi mui jara jara ei video bo sor, sigunottun ekkan map sang. Hettei judi mor ei video bo aro mor hodat judi ekkan din bul oide oi, more map goccho. Hettei mui jedokkani sunyong ei Bhu Jayanti Bono Viharano bepare, te aro jedokkani dekkong, sini degebar chesta gocchong mor ei video bot. Senotte mor judi hiju hoda baji thaide oi, more comment section-o through di bhulani suddo guri dibar chesta guriba. Te se loge aro mui je hodani pele jeyong, se hodani more comment section-ot di degeba. Jene manje judi comment-ani judi check gorile, sokkene tarayo bhulani hobor pan para gurinei. Tumi do hobor po, je hono ekkan ham gotte bhul oi thai. Moro ei video bot hiju bhul obo obol, senotte bekkunotte homa sang. Te salene ami ekkun hobor pebar chesta guribong, hon mohapurushunor darai ecche ei Bhu Jayanti Bono Viharan. Bego akke Dangu Suroto Ranjan Chakma, jare nahi ami Benge gurinei sini. Te olode Borapansury tuttun, te se loge aro second Dangu Hugo Ranjan Chakma, teyo Borapansury tuttun. Te third olode Dangu Mohini Ranjan Chakma, teyo olode Borapansury tuttun. Te se poredi olode Dangu Ranjani Ranjan Chakma, teyo Borapansury tuttun. Se poredi olode Dangu Lokki Kumar Chakma, te olode Tumosorattun. Te tar poredi Dangubi Halamile Chakma, te tar poredi olode Dangubi Phulorani Chakma, se poredi olode Dangubi Bijumogi Chakma, te se poredi olode Dangubi Jobika Chakma. Te aro ei mohapurushunor darai ecche amar ei Bhu Jayanti Bono Viharan. Te aro Bangladesh-ottun sahajjo gocchon amare Longeswar Chakma, Nopara, Bangladesh-ottun. Te se loge aro Dangu Trigon Chakma, Jurosuri, Bangladesh-ottun. Te aro bana tara biline noi, se loge amar sroddheyo Arjananda Bhante, aro e barayo balukko mohapuruje amare sahajjo gocchon ei Bhu Jayanti Bono Viharan anibatte. Te sene mui ittur doge hobor pang henei mui bana ittur doge hulunge. Judi mor judi hono jon judi baji thande oi aro, oye gurinei more comment section-o through di mole bhulani suddo guri diba. Itturonei ei hodani thum guri dinei di ekkuno Bhu Jayanti Bono Viharan ekkurutto lari goda degem be ai. Te doye gurinei bekkunottun ekkan hojoli. Ei video bo banade ektal duk hosto guri peyong mui. Balokkani information collect guri peyong. Senotte bekkunottun hojoli. More mo channel-o ekkena doye gurinei Chakma jat ijebe olode subscribe guri dibatte. Te se loge aro Bhu Jayanti Bono Viharan jara jara no degon ek polayo, Bangladeshot agonde bab-bei ma-bonune, Arunachalot, Tripurat agonde bab-bei ma-bonune, aro Mizoramot agonde bab-bei ma-bonune. Jara jara no degon, tarare bekkunore degebatte siddigol hojoli gorongor. Hittey ek dagi durodurshit jara jara agon, tara hoito Bhu Jayanti Bono Biharan ebo song no degon. Mane hi hom, tarattun thik se guri sebar mone oi ebol. Buro buri manuj agon obol, aju piju, aju bebe dagire. Ekkena doye gurinei ei Bhu Jayanti Bono Biharan degebatte ei video bo through di tomattun siddigol hojoli. Hello guys, arek pola mo channelot enei ektal guri huji olung. Ecche tomare Bhu Jayanti Bono Biharan goda ekkuruttola ri sireli gurinei goda degem be. Mo nangan olode Doyegor, CADC-t ekkan Boro Pansuri nange adam age, ei se Boro Pansurittun olode mui. Ittun lagori start oyede ai Bhu Jayanti Bono Biharan. Ecche tomare goda Bhu Jayanti Bono Biharor area bo goda degem be. Iben tumi el guri degotte siyen olode weaving hall-an ai, iyot ben bunonde sigur-dan judi ole male ne. Ibe goda matto olode nakso gaj lageyon de, dol dege. Ekko pejara oye hene sottoman dol no degotte. Iben ole bojon salan ai. Ebo song gome dale sara no oi mattor. Bhu Jayanti Bono Biharo area bo de ene ole je bohut dangor. Tumi je oboladi el gurinei degor, se muonuno obola obola gurinei gurinei goda olode sini Bhu Jayanti Bono Biharo area. Te sindi hakkene jot degebongoi tomare, sindittun bej dol dege area bo. Indiyo age aro, indiyo jabong. Ye Bhu Jayanti Bono Biharor matto ai. Mane, iyot olode jokkene kothin sibor dan oi sokkene ibet, ye, gorani banei di ai. Te ibe agedi emba no elo, jokkene baner ami ibe, jokkene jarani happe 2007 sinan, 2007, 2008 sinanne obode ai. Sokkene ini goda jar elo, ini je hap hap guri degor sini, sini JCB loi happe di ai goda. Te senotte emba mado ede, nole semba no elo ibe agedi. Akkene bondona guribongoi, te aro tomare uguredi sini goda degem de Agartala. E goran olode desona goran ai. Ekkuno do honor gom guri banyon de, setto manjo doromoro guri noi, ene do jo doromoro oye, hintu bobissote judi ittun bej judi develop ole malene aro iyottun jaga larebak nahi, siyen hobor nw pang gome dale mui. Mondir committee gune hobor pebakke ai. Upogupto Buddho mondiran iben. Iyot ibet ekkuno pani nei, hali oye hene sottoman dol no dege. Pani thele bejot do dol degede iyot. Ei goran olode ekkuno bojon sala nai. Tomare ekka bidiredi no degang bojon sala. Jokke Kothin Cibor dan oi sokkene iyot stage-o baney di ai. Te iyot olode goda ekkan desona hall baney di ai iyot, habor dinedi, baj dinedi. Bhante dagi ekkuno apatoto ei goranot thandi ai. Ekkuno aro ekkan judo gurinei building tullon. Siyen ebo song gome dale sara no oye hini, ebo song iyot agon. Siyen judi sara ole sokke sot jeba par obakke parapang. Iyot olode soromon olegi thandi di ai. Soromon sala iben. Ei, bahut bol peye. Tomare ekkena Adej Buddho goran degang. Adej Buddho goran dege dagai te sat sorgoanot udinei degebong goi de. Sat sorgoanot udinei bej jar oi dol degede view bo. Iben ai Adej Buddho goran. Oboladi ekkan tullon, siyen hobor nw pang gome dale. Tomare ekkena sat sorgoan udinei degongoi, sat sorgoanottun bej dol degede jare hoi. Sat sorgoanot udilloi de, sat sorgoanot. Je. Ejo, ejo, je. Tumi mo picchedi ekko je suk degor sibe hala, uyo, me iye hi hom hoi dakke gurinei. Siyot agedi ekko Buddho murti tulibar elode ai. Hijeni ekkuno tulor na obo na no obo siyen do jatte gurinei hobor no pang. Judi hamakkai judi Buddho murti siyot judi tulile 120 feet moto tulibar elode ai. Te judi hamakkai tulile sokkene goda Bangladesh-ottun pora pora gurinei sin pebode ai Buddho murtibo. Tomare aro ui oboladi zoom degotte sini goda mondiro area bidire pore, siniyo tomare degem. Siyot ekkan babona ghor age, ei siyeno degem boi tomare. Ei ye ibe olode adali sukko. Ei ye ibe. Siniyo goda mondiro bidire porede ai, mondiro area bidire porede ai. Tomare je mui ini ei madigani tol guri degongotte, agedi enanye doronor gurinei tol no elo. Ini olode Boro Panjuri hulle-une te aro judo judo adamottun ecchon manujo bol don di habibatte, dine rede happedi ai. Redot 9ta 10ta doge happe iyeni senotte enanyo oyede. Jeredi manje borei no ejer hene te hi gotte JCB loi haba docche di ai iye ibe. Ibe bor ekko muro elode ai, ibe goda goleyedi ai. Golenei emba mado oyede ai. Uyo guys, ekka ekka degede Babona Holan. Mo somajjegunor bekkunottun bol hocche. Tarare akkoi akkoi diba diyong. Mui lare guri video guri guri jangotte. Ette ibe olode ekko bor mon. Ui, ebo jong huttur age. Ini goda sara lageyon de ai. Mondiro committee manuchchune. Public-eyo bol don obossoi. Nirban Chukkottun dinanne gurinei Bangladeshan goda dol gurinei dege, sukkun, monun goda dege, thik senanne guri iyottun no dege. Eddo ebatte ojol ojol. Te se jagat judi 120 feet judi Buddho murti judi udile, Nirban Chukkottun bej ojol obogoi e sokkene. Senotte 120 feet judi Buddho murtibo udile malene, sokkene goda Bangladeshanottun pura pura gurinei sin pebode ai. Bhu Jayanti Bono Biharan hudu age sen goda degei di paribode ai ekkan jagattun. Te tomare ekkena Babona goran degang. Ei, iyen olode Babona gor tulitte ai. Ebo song hintu sara noi. Sara ole hamakkai. Sokkene bohut aram obo idu judi babona gorilegi malene. Hittei inittun hono roso, gari roso, settoman suniye nei podo, pot gat durot. Senotte bohut mane hi hom santi obode ai iyot judi babona goriye, babona gorilegi. Roso nei jagat. Jo aram obode ai. Hey guys, ei jurigano idu doge Bhu Jayanti Bono Biharo area bo thum olode ai. Te oboladi ibe olode Adali Suk. Video bo thum guri dibar agedi, mane tomare do umullo hoyong, mane toledi side-to hakkete degem be gurinei, senotte ei poredi de toledi side-to degem be ai. Hintu sen degebar agedi guys, mui tomattun ekkan thik se gurinei hojoli guribar sang. Te umullo do tomare hoyong, mane hi hom Bangladesh-ottun mo somajje thik se gurinei mane hi hom comment gurinei hoyon, te se bare aro enebatteyo hoyon. Mane hi hom Bhu Jayanti Bono Biharan video banenei upload guribatte. Mane hi hom tarar bile bohut dap Bhu Jayanti Bono Biharan sebatte. Hittei ek ijeb jo mane hi hom Raj Bono Biharor branch dorile parede ai. Hittei mane hi hom iyen olode Bono Bhanter mane hi hom ashirbade iyen ecche de ai ama idu Bhu Jayanti Bono Bihar. Ek ijeb jo Bono Bihar ai. Jo Bono Bihar hoi pari de ai ami. Te senotte Arjo Bhante judi ei video bo sele bohut huji obo mone gorong. Senotte Arjo Bhante mui tottun ekkan hojoli gorongotte. Juro suri bab-bei ma-bonunore jara jara Bhu Jayanti Bono Biharan no degon sebar mone hoi, tarare video bo degebatte doye gunno hojoli Bhante. Te se barayo aro mane hi hom jara jara mo channelot abada guri ecche Chakma jat ijebe olode more subscribe guri diba de mo channelo. Te ikkunu mui jembo ebarot, tomare ikkunu ben goran ekka degem, te se poredi te video bo thum guri dim biyai. Ei sero palani goda mane hi hom nakso gaj lageye de ai. Ibe yo bor maj diye no ole. Hi hom judi kothin sibor dan ole, ei nakso gajchun goda sajei de ai, sokkene dol dege. Init olode sero pala mane hi hom dogan don de ai. Mane hi hom baredittun o ejon manuj, iye, mal beja, sen gurinei. Te mondiran henanne lagilo ekkena more comment section-ot hoba de ai salene. Judi dol pele ba gom pele video gan like ko do hamakkai guri di diba, sen ekkena doye gurinei puri no peleyo goi. Toma like ko judi pele malene mor monanot utsaho jagede aro bej dol dol video loi toma idu dega obali. Senotte. Te haje gom no pele do haje dislike ko hamakkai di diba, sibeyo di di pariba, osubide nei. Sokkene judi dislike ko di dile sokkene mui mone gorim be mo video ganot hono hitte mane hi hom bul oye ba dol noi. Senotte mui aro dole gurinei jittur pare next time mane hi hom improve guribar sem be ai mo video quality gan ba hi hom video recording an sinani doronor gurinei. Boroppon surigan judi ek polayo judi no sele bojong mane no dele judi sebar mone hole mui mo channel-ot video upload gocchong Boroppon suri 1 an, sen se paribagoi. Te video bo bej lamba no gurinei ittu doge iyot thum guri dilung. Aro ittun bej nuo nuo dol dol video loi jadi madi dega obole chesta gorim. Video bo thum gocchong sela diya jai ektal ektal thank you.